Wondisamala, iya, samagona tulo, iya, sandisiya ndekha, wondisamala, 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 samagona tulo, iya, sandisiya ndekha, undisamala, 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 iya, osamagona tulo, iya, sandisiya ndekha, undisamala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 July 2023, subtopic: Mulungu amalemekeza ana ake. Mwana Mulungu, according ndi passage ya lero, loleni kuti tichite ngati tabwereza, koma si chapter chomwe chija, pali minofu ina, pali nkhani ina. Jupeki, muli bwanji? Muli bwanji Kenzitoni? Ana Mulungu, Mulungu adzilemekeza kwambiri nyengo imene takhala tili kuno South Africa. Believer, mawa chamasana ulendo uja utheka ku Malawi, koma Mulungu atilemekeza. Tinali nthawi bwino kwambiri weekend imeneyi, overnight mapemphero Sunday, malo okwanira 2 kumanga ukwati, and dzatheka zimene zifukwa cha inu ma intercessor. Mulungu ameneyi amalemekezana ake. Sabata yatha, believer, tinali pano, timasiyana ponena kuti malodza, dziko langa ladzadza nzochitika za malodza. Believer, tikamanena kuti malodza, zinthu zimene zikuchitikazo nzoyipa komanso nzosamveseseka. Tinamaona ife Lot ndi ana ake ali mphanga, eti ana akazi nkumagwirizana, "Daddy, mene akuonekera mwakhuza kutifera, ndiye ifeyo tisaluze mbewu ya mwa daddy." Dzioneka ngati amuna onse atha, koma chodziwika nchoti Abrahamu, antchito ake adalipo kumtunda kuja, koma ana akazi malodza, kumwesa bambo awo, kumuledzeretsa bambo awo, mpaka nakunsokoneza ubongo. And sabata athani manena, Baibulo ikamanena kuti ichi nchoyipa, nchoyipa. Ataledzera bwana Loti adachita zinthu zosayenera, malodza. Mwana wake wamkulu, mwana wamkulu obereka iye, mpaka na kumuledzeretsa, mpaka na kumtenga daddy wankuchita naye malodza. Dziko langa dziludzadzadza izi lero. Mtchalichi lero mukuchitika malodza, mtchalichi malodza, magulupu magulupu mukuchitika malodza, kumitundu kumitundu kukuchitika malodza. Ndikunena ndi ena ogonana ndi ana awo, malodza, kufuna kulemera, kufuna kulemera. Atapita kwa asing'anga, adauza kuti mulemere mukagonane ni mwana wanu woyamba, and adachita zimenezo. Sikutinso aledzera, aa, koma kufuna chuma, malodza. Ndinena pano ena apenga chifukwa anawo adakana. "Daddy, zona mungagone ndi ine? Daddy, zona?" Mpaka na daddy kuyesayesa, "Chonde mwana wanga, pano pakhala matraki, pano pakhala magalimoto pano." Mwana adakana, "Daddy, ine sindikugonana nanu." Malodza. Ndimati ndiyamike kwa inu ana amene mudakana, koma dziyana dzina dzombwambwana zidavomereza, "Tikhale mmatraki." Moti ndikunena pano mwana adampasa yake yake, amgulira Benzi futi adagonana naye, chithumwa chikuyenda, malodza. Ena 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 adagonana ni mayawo. Asing'anga, mukayankha mukuchita nyansi kwambiri. Inu asing'anga amankhwala azitsamba, mukuwapusisa anthu, malodza ochitika. Ena, ena, ena kugonana ndi dzinyama, ena kugonana ndi galu wawo, ena kugonana ndi dzing'ombe, ena kugonana ndi mbuzi. Malodza eti kufuna olemera. Zidachitika idzi, ana a Loti ulingalira mombwambwana, ana a Loti kugonana ndi bambo awo, ana a Loti kuchita phada, ana a Loti zotsatira zake adabereka Aamoni ndi Amowabu, kamtundu koipa, kamtundu kozunza Israeli kadachokera apa. Mukawerenga buku la Mafumu, ndi aja amene Yehosafari ankalimbana nawo. Kamtundu kachinkameneka kudako pilifa tikaona nkozunza kwambiri, koma kadachokera malodza. Malodza ndi angati akundivomereza? Abusa, nanenso zidachita Loti, dzandichitikira. Simmamva manyazi olo muli ndi dzigayo, matraki, simmakhudzidwa mukamayang'ana ana anu amene mudagonana nawo kuti mulemere? Sizimakukhudzani? Malodza kuchitika ku dziko kuno, ena kupha nawo kuti alemere, sizimakukhudzani? Musangalala bwanji ndi chuma cha magazi? Mumasangalala bwanji? Mumaupeza bwanji mtendere mutatsogoza nanu kumanda? Imakusangalasani bwanji galimoto yogonana ni mayi anu? Ambuye atithandize kwambiri. Kuchitika malodza, ena kuchita kagona kumanda, funa kulemera kumanda. Ena, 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 ena adachita kupheratu mwana wawo, adauza choncho, ukafika kumanda chilichonse ukachiona khapa. Mpaka adadzaona kubwera ni mwana wawo, "Daddy, daddy, daddy." Koma chifukwa cha chimtima chouma, malodza, chimunthu cha bambo chidapha mwana wake. Malodza, malodza. Ena ndinapano adapenga, adapenga. Mwana wawo adakana phada, "Mgwirireni mwana." Mwana ati, "Aa, daddy, sidzitheka." Limbana, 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 osatheka. And zotsatira zake adapenga misala. Pano ena ali m'misika akumangong'ambang'amba mapepala. Chithalakusala chili m'manja, mwana adakana phada. Ndimafuna ndinene, ana nonse akaneni, ambwambwane okha ndi zitumwa zawozo. Malodza, malodza. Ana a Loti, ana a Loti adapangana choncho, "Tisunge mbewu ya atate." Mbewu ya Chiamonia, mbewu yake imene, "Tisunge mbewu ya atate." Ambiri, ambiri mukamachita phada, malodza, dziyana dzimabadwa zimakhala dziyana dzopenga, ende dziyana dzina dzimaba kupenga dzikukwawa. Malodza, dziyana dzobereka ndi bambo ako zimapenga, dziyana dza dzikukwawa. Ena zikadzamba kunena, zimangoyamba kulankhula ndikumangotukwanani. Inu kumadabwa, kamwana kakunena kumene koma kakutukwana kopsa. Kamwana kakadachoka munjira ya malodza. Aamoni, Kamowabuka, sikanganene zogwira akaka aka. Malodza, malodza, malodza. Ena magonana gona ndi achemwali anu, ena magonana magonana ndi azukulu anu. Huh? "Aya, ndiwe mdzukulu, tilibe ubale." Zona simalodza amenewa? Mwana wa mchimwene anu mpaka nakumfirira maso pyu, mwana wa mchimwene anu, Mwanayo ngwa sister wanu uyu, si auntie anu awa, maso ali piriwiri. Malodza, Ena magonana ndi atsogoleri m'mipingomo. Malodza, maso piriwiri, kusilira atsogoleri, kusilira mbusa, mugonana ndi mbusa. Ena mpaka na mwaledzeretsa zitumiki, mpaka nagonana nawo onga Loti. Malodza. Muli pa mpingo, mumagonana ndi mtumiki. Malodza. Mukamayimba kolasi, "Ife tikalowa," mukalowa nonse ochita vigololo, opanga malodza. Kumwamba kwache kuti mwamtengo mwambamo ku paradiso kukuchitika malodza ku dziko kuno. Adikondi ndi akazalaliki, malodza, kukuchitika malodza ku dziko kuno. Zikuchitika dzi, Mulungu kukhumudwa nadzo. Malodza, mayibusaso akupanga chibwana, malodza. Mulungu atithandize, Mulungu atithandize, Mulungu amene atithandize, Mulungu atithandize. Ndikukamba ndi wina mwina chifukwa cha asing'anga, mwina chifukwa choledzera udachita zinthu zosalongosoka. Kamalodza achenga kutchalichi, kamalodza udapanga ndi ana ako, kandi malodza ndi mayi, kaudapanga ndi mwana wa m'bale wako, tamvera, pita kwa mtumiki akakupempherere. Koma ngati sidzitero, tamvera, ubereka Amoni, ubereka Amoabu, adzakuzunza, udzamva nawo kuyabwa mpakana utaonongeka. 10, tiwerenge chapter number 20. Lero tikukamba dzoti tikupembedza Mulungu amene amalemekeza ana ake. Chapter 20, zochitikanso Abrahamu akukumana nazo. 10, tiwerenge chapter 20 verse number 1. Tiwerenga mavesi angapo. Verse number 1, Abrahamu kwa mfumu Abimeleki. Yo, Abrahamu ndipo anachoka kumeneko kunka ku dziko la kumwera, ndipo anakhala pakati pa Kedesi ndi Suri, ndipo anakhala ngati mulendo mGerari. Ndipo Abrahamu anati za Sara mkazi wake, "Iye ndiye mlongo wanga." Ndipo Abimeleki mfumu ya Gerari anatumiza namtenga Sara. Koma Mulungu anadza kwa Abimeleki nkulota kwa usiku, nati kwa iye, "Taona, ukufa iwe chifukwa cha mkazi amene wamtenga, pakuti iye ndiye mkazi wa mwini." Koma Abimeleki sanayandikire naye. Ndipo anati, "Ambuye, kodi mudzaphanso munthu wolungama? Kodi iye sanati kwa ine, 'Ndiye mlongo wanga?' Ndipo mkazi iye ekha anati, 'Iye ndiye mlongo wanga.' Ndi mtima wanga wangwiro ndi manja anga osachimwa ndachita ine ichi." Ndipo Mulungu anati kwa iye nkulota, "Inde, ndidziwa ine kuti wachita icho ndi mtima wangwiro, ndipo inenso ndinakuletsa iwe kuti usandichimwire ine. Chifukwa chake sindinakuloleze iwe kuti unkhudze mkaziyo. Tsono umbwezere munthuyo mkazi wake, chifukwa iye ndiye mneneri, ndipo adzakupempherera iwe, ndipo udzakhala ndi moyo. Koma ukaleka kumbwezera, udziwe kuti udzafa ndithu, iwe ndi zonse amene uli nazo." Ndipo Abimeleki analawirira mamawa, nayitana anyamata ace onse, nanena zonse zimene makutu mwawo, ndipo anthu anaopa kwambiri. Ndipo Abimeleki anayitana Abrahamu nati kwa iye, Wachitira ife chiyani iwe? Ndakuchimwira iwe, ndakuchimwiranji iwe, kuti waufikitsa pa ine ndi pa ufumu wanga uchimo waukulu? Wandichitira ine zosayenera kuzichita." Ndipo Abimeleki anati kwa Abrahamu, "Unaopa chiyani iwe kuti wachichita ichi?" Ndipo Abrahamu anati, "Chifukwa ndinati, pamaso pompano." Pamandikomera pa verse number 11. Ndipo Abrahamu anati, "Chifukwa ndinati, pompano palibe ndithu kumuopa Mulungu, ndipo adzandipha ine chifukwa cha mkazi wanga. Koma ndiye mlongo wanga ndithu, mwana wa atate wanga, koma si mwana wa amayi wanga, ndipo anakhala ndi ine mkazi wanga. Ndipo panali pamene Mulungu anandiyendetsa ine ku nyumba kwa atate wanga, ndinati kwa mkaziyo, 'Ichi Ndicho chokoma mtima udzandichitire ine konse kumene tidzafikako ife. Uzinena kwa uzinena za ine, 'Iye ndiye mulongo wanga.' Ndipo Abimeleki anatenga nkhosa 1, ng'ombe ndi akapolo ndi adzakazi, nampatsa Abrahamu, nambwezera iye Sara mkazi wake. Ndipo Abimeleki anati, 'Taona, dziko langa lili pamaso pako, kumene kuli kwabwino pamaso pako takhala kumeneko.'" Oh, haleluya, haleluya! Kwa Sara ndipo anati, 'Taona, ndapatsa mulongo wako ndalama za siliva 110. Taona, izo ndizo zoyenera maso za kwa onse amene ali ndi iwe, ndi pamaso pa onse ukhale wolungama.' Ndipo Abrahamu anapemphera Mulungu, ndipo Mulungu anachiritsa Abimeleki ndi mkazi wake ndi adzakazi ake, ndipo anabala ana, pakuti Yehova anatseketsa mimba yonse ya nyumba ya Abimeleki chifukwa cha Sara mkazi wake wa Abrahamu. Ndawerengatu pa sechi yonse ilero. Oh, haleluya! Tupembedza Mulungu amene amalemekeza ana ake. Mbuya mu believer, tinakambirana kale pa chimenechi. Ndifuna ndikulimbikitseni ma believer, Yawe amene ife timpembedza amalemekeza ana ake. Kaya kudziko kuno amakunyozani, kaya kudziko kuno mmaoneka opepera, kaya kudziko kuno mmaoneka opanda dzina, koma kumwamba Mulungu amene ife timpembedza amalemekeza ana ake. Ka ena amakutukwanani, ka ena amakuyang'anani pansi, ndikulimbikitsa believer, Yawe amene ndimpembedzayi amalemekeza ana ake. Abrahamu ali kwa Abimeleki. Atafika kwa Abimeleki mfumu, malemba aonena kuti adamuuzanso Sara mkazi wake, "Mmene dzikuonekeramo kuti moyo wanga ukhalebe, osanena kuti ndine mamuna wako, udziti ndine mulongo wako." Atafika kwa Abimeleki, mawu Mulungu aonena kuti kungumuyang'ana Sara, adali okongola kopsa. Kungumuyang'ana Abimeleki pompo, mafunso mkati, ndiyakuti ali ndi ine, iyi ndi brother. Kumfunsa Abrahamu, "Bwanja tamene wandache mwale asisi mbanampha chani kubadwa ali ndi asisi amenewa?" Akuti pompo adamtenga nkumulowesa nyumba kuti agone naye. Koma Mulungu amalemekeza ana ake. Baibulo ikunena kuti Mulungu adambwerera ku maloto asadachite phada, asadachite nyansi. Adadwala Abimeleki, adadwala Abimeleki, adadwala matenda a serious. Osati iye yekharuyayi, iye kudwala, akazi ake kudwala, antchito ake kudwala, nduna zake kudwala. Padali matenda adzidzidzi, aliyense kumangomva kupweteka, aliyense kumangobula. Abimeleki kumva chinsana chikupweteka, mimba mukupweteka, mutu kupweteka, chest kupweteka, kupuma onga wa asthma. Kudzapeza mkazi acheso kuchanso alibisi. Kudzang'ana akapolo, anyamata antchito, ma garden boy awaukolopa, wina lesa kulephera kugwira ntchito. Mayo, mayo, matenda amodzamodzi. Mulungu adalikita, Mulungu adakantha, Mulungu adaduwazika onse. Matenda adabwera, adadwala ngati kudali kutsegula mimba, ndiye kuti adatsegula mimba aliyense, kutsegula, kutsegula, usapuma, kukhala mtoilet mpaka na kuidzadza toilet ija ya 5 liters. Haleluya! Amalemekeza ake, amalemekeza mbumba yake, amalemekeza apamtima ake, amalemekeza dzitumiki ake, amalemekeza maphangano ake. Adadwazika, adadwazika. Ndimafuna ndilizepherere ena mukudwala, Mulungu akulemekeza ake. Matenda amene okuti muchire mpaka nakupempherereni amene mwanchitira choyipa. Ena kudziko kwanga kuno ngosusuka maso, mwamwa mwamwa mwamwa, kusilira akazi a bishop, usamale. Usamakonde kusilira akazi azibusa, usamale. Usamakonde kusilira ma intercessor, usamale. Mudwala, and matenda amene mungadwale muvutika nawo kwambiri, and Mulungu avomereza kuti mudwale, kamufa kamutani, sakusamala, koma Mulungu akulemekeza ana ake. Mundimva kaya? Baibulo lina kuti nkulota Mulungu adamuuza Abimeleki, ukufa, ukumwalira, moyo sukhala nawo, uyu ukupita. Abimeleki, "Ah, chimene chifuna chindiphese ninji, popeza uyuyu ndikufuna khale mkazi wanga, ndachita kumtenga chifukwa ni mulungu wake." Ati no, si mulungu wake. Adamuuza Mulungu kumaloto, ndikukuza kuti amene si mulungu wa Abrahamu koma ndi mkazi wake. "Ah, Ambuye, kodi mungaphenso anthu olungama?" Ati ndikulungama, iwe ndi olungama. Haleluya! Kumwamba kuti nchifukwa chake ndakukaniza. Aha, chifukwa chache, chifukwa chake ndakudwazika. Ana Mulungu, Abimeleki adadwala matenda amene sanadwalepo, sanadwalepo, matenda opsa kwambiri, matenda onyansa, matenda ofazwalo, matenda, matenda, matenda kulephera kugona, matenda thupi lonse kuphwanya, dzinache sakudziwika matendawo, kadali malungo, kamudali kupweteka, kuda kuphwanya kwa thupi, kamudali mimba, kadali matenda nje. Koma Mulungu adambabada, adamulikita, ada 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 adatani, adamkantha. Amalemekeza naye. Believer, tamvera kuti kuwina akudusa mu nyengo zophwepherezeka polemekeza iwe. Wina wake ndikunena pano zamsokonekera, akulemekeza iwe. Ndimati ndinene, makampani, malo ogwira ntchito, mukamazunza ma believerwa, kumwamba Mulungu amalemekeza ana ake. Ena muona mbonaona mudwala, ngati simudwala akuthamangisani pa ntchito, ngati sichoncho choyipa chikuchitikirani. Iza kumana nazo. Abimeleki akunena kuti chinthu ndachichitachi sindachite mwanseri, chifukwa choti ndamva pakamwa pake. Sindafune kukuchimwirani Mulungu sati, chifukwa chache ndikukudzudzula msangalo, chifukwa chache kuti ndakupha ziwalo, chifukwa chache kuti matenda akubwera kuti dziwe msanga. Tamvera, uchite mwansanga kwambiri, umbwezere mkaziyo, mpase mwenyake. Haleluya, haleluya, haleluya! Koma ngati sumpasa iwe, akazako, akapolo ako okuzungulira nonse ndi zonse zimene uli nazo, ndikuzisalaza, ndikusalaza chilichonse, ndikuchipha. Bwezera msangasanga. Koma ukakula mtima undiona ine ndi Jehova. Ukakula mtima, ukangukula mtima, ukumana nazo. Abimeleki, Abimeleki kutacha kunja meeting, kuyitanisa ntchito, kuyitanisa abale ake, kuyitanisa onse, wina aliyense. Mwana Mulungu akudwala, nkhope onse zitagwa, onse za matenda ja serious. Kuti mudamuonapo kale patient amene adwala nthawi itali, nkhope ja yokugwa, koma usiku umodzi okha aliyense thupi yaufoka moti anytime akhoza kumalizika. Idafika paja kuda kuti munthu kubula paja kulephera. Believer, mukadzamva patient ana mayi, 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 ah, amene sakufa msangayi, kuti munthu ofuna kufa sakuwa kumpeza pabedi paja, mangukuyang'anani masombu kupyethera mwapo pyeti, zitalimba nyengo pyeti mwapatali patali, amachita kutembenuzika, kuntembenuza mbali, kudzamgwira, kudzamtembenuzanso mbali alizi. Zidafika pa wesi, Abimeleki ndi mbumba yake adwalika anthu. Mulungu akuti ngati sumpereka ndikukantha nonse. Ndadayitanisa abale, bwerani, akazanga bwerani, alongo anga bwerani, tamverani matenda mulili watigwerawo, tsoka latigwerayi. Ineyo kususuka, mkazi ndatenga ine uyu, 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 uyu ngwamwini uyu kureku Abrahamu, uyu, uyu ndi mkazi ake, ngakhala nena kuti ndi mulongo wake. Kupweteka kwa thupi langa, kudwala kwa mbumba yanga, ine ndachita phada, ndatenga mkazi wa mwene. Ndimafuna ndikuwuzeni inonse, idudali msonkhano, aliyense asayerekeze kufirira diso Sara. Mukangoyerekeza kumgwiragwira, kaya kummenya mmatakomo, mukumana nazo. Ine ndakumana nazo, ndakumana nazo. Kungomtenga kumulowesa nyumba, sizidayende. Miringi ankalengeza Abimeleki ekha pakamwa pake. Adapasidwa ulemu Abrahamu. Baibulo lena kuti atamva anthu onse adaopa kwakukulu, napereka ulemu kwa Abrahamu ndi Sara. Baibulo lena kuti chimene adachita Abimeleki, adamkwidzinga funso: "Abrahamu, wachitiranji zimenezi? Ndakuchimwiranji? Bwanji usandiuza choonadi?" Ndi Abrahamu akunena kuti pa dziko pano palibe kuopa Mulungu pano. Ndi njira ina ndidadziona kuti bwana simumapemphera, nduna zanu zimfiti. Ku dziko kuno kulibe kupembedza, Chikhristu kulibe. Ndiye ndidaona kuti olo ndinene choonadi, choonadicho simuchimva. Nchifukwa chache ndidayisiya nkhani kuti Mulungu andimenyera nkhondo, and Yaweyo ndi amene akuthidzimulani. Haleluya! Akuti Abimeleki pompo adampasa nkhosa, adampasa mbuzi, adampasa ng'ombe, adampasa dzinthu, ndikumpasa Abrahamu mphatso izi, mphatso izi kuzanyamata, chinyamulireni, mukansiye pa dziko pena pache mgerali momwe muno, asachoke moya. Ajakubuza kuti malo alonse amene ungafune kuti ukhalakhala, wamva, paliponse khala, koma utalikire pang'ono palini pano. Koma kufuna kumawako, kafuna mbali, khala pena paliponse. Kenako Salanso nkumpasanso mphatso zina, kumapasa ulemu. Mudzapasa ulemu ndi akazi aeni, mudzapasa ulemu ndi amuna aeni. Maso mwamwa mwamwa, diso pyupyu pyupyu, mudwala, mufa. Mudzapasa ulemu ngokwatidwa, mudzapasa ulemu. Akuti adapasidwa ulemu Sara, adalemekezedwa Sara, adapasidwa mphatso Sara, adapasidwa mphatso Abrahamu. Mulungu adadzilemekeza pa Abrahamu. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, amalemekezana ake, amalemekezana ake, adzakulemekezabe mpaka na kalekale. Adzalemekeza zinthu zako, salola kuti zibedwe. Adzalemekeza mamuna wako. Ena ake sagonana naye, udzingopinda maondo kuti, "Ambuye, ndifuna kuti mamuna wanga mumulemekeze." Ndikupaseni ntchito azimayi, tapapemphera kuti mamuna wanga mumulemekeze. Aliyense amene angafune kugonana naye, Mulungu adzigulula injini yake. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Akadzadzilemeka, Mulungu amalemekeza. Mufa ziwalo ena inu mudzamene chidachitika Abrahamu kumapeto ndi Sara adapempherera, chifukwa Mulungu akuti adatseka kuti sadzabalanso kamtundu konseko. Ndiye Mulungu adauza kuti wapempherere. Adauza, "Tabwana, ndikusanjikeni manja." Idangati otako, "Tabwana, ndikusanjikeni manja." Ndi adamba kuwapemphera kuwammaso kuti ambenso kubala. Ndi njira ina adapempherera kuti mphamvu monga bambo zibwererenso mwa azibambo onse, chifukwa Mulungu onsewo adapheratu kuti pasapezeke wina waphada kugonana ndi Sara, wantchito wake, kapolo wake, nduna zake, onse ozungulira. Mulungu adangoapheratu kuti asadzabalenso. Akazi ake kuatseka kuti asadzabalenso, chifukwa chongotenga Sara kulowa nayo nyumba. Ndi adamuuza Mulungu Abrahamu owapempherere kuti amasuke, fangati siwapempherera akhala onsewa osabala. Ndi adapempherera. Mulungu ama kulemekezana. Zatabwana, ndikupempheni. Abimeleki, tabwana, gwada. Ngati sadali kugwada, adagwada Abrahamu. Baba, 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 masuleni abale mzima. Wina abwere, iwe tabwera. Ndi alensa machita kumva inenso thupi yange dazizira. Bwera tazingamene anthu bwana sogoti upemphere manyazi osabwera. Inu thupi ikafa umabwera wekha, umathamanga wekha. Ukadwala umathamanga wekha. Mzimayi kubwera, "Nditseguleni ndibale." Mulungu akulemekezana ake. Adabwera zibambo ambiri, adabwera azimayi ambiri kupemphereredwa ndi Abrahamu ndi Sara kuti matupi awo achiritsidwe, ayambenso kubala. Amalemekeza ana ake Mulungu. Pitani kwa adzitumiki kupempherereni kuti muyambe kubala. Pitani kwa adzitumiki kupempherereni kuti bizinesi yanu yambe kuyenda. Pitani kwa adzitumiki kupempherereni kuti mulembedwe ntchito. Pitani kwa adzitumiki kupempherereni kuti tsogolo lanu likhale yowala. Amalemekeza ana ake. Tishani pamenepa. Atate, tikukuyamikani kwambiri. Simudalole kuti Sarai agwiridwegwiridwe ndi mafumu osakuopani. Mudapha, mudawononga ndi cholinga chakuti mulemekeze cha m'mimba mwa Sara. Mu dzina la Yesu, Jehova, ndikupempha funa mwana wanuyu, mulemekezeni, mulemekezeni, dziko lidziwe kuti ndi mtumiki wanu. Mulemekezeni, dziko lidziwe kuti iye ndi intercessor. Mulemekezeni, dziko lidziwe kuti iyeyi amapembedza pa inu. Mulemekezeni chifukwa mwangwiro, dziko lidziwe. Ndilemekezeni Mulungu, kuti dziko lidziwe kuti ndine mwana wanu. Ndilemekezeni mu masiku onse. Lemekezaninso atumiki anzangawo, kuti dziko lidziwe kuti mudasankha, mudapatula. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.